skrivet moi a lezen se gant ar c'hevredigezhioù. Gant tud a zo barek war ar gwir, hag force penaos e ouien ar gouarnamant no a kerc'han de gomz divar ar yese. Lavaret ez eus bedin, en arok. Hag e ouian mat force penaos, force peseurt gouarnamant a zo e brochal eo diez komz gantan divar an rei. Hag e ouien ben ar fin red e lakad an traoù war vel, evit ma viche tapet gant ar gevredigez, hag mose e vo ar ganadet e vo red deo lavarout bon mezo a dup e mezo a enep. Mose vegret modal, ma viche gret en arok gant ar gouarnamant, ne viche ket lezen ar c'hevredigezhioù e viche lezen ar gouarnamant. Ne c'hellomp ket ober mose. Ar pezh moa kasket ober traoù efedus evit ar yezhou. Ne ket traoù nemek gant komzou flour, ben ar fin met di efedus avat dar an dachenn. Setu, moa klasket, setu perag meus lakad ar frejou skol, setu perag meus lakad ar soubidigez, setu perag meus lakad ar c'hinnik evit tout ar re o deus c'hoant da lakad o bugale barz ar freostigezhioù. Traoù efedus, traoù pleustrek, quoi. Traoù pleustrek, hag evel just ne blij ket d'an holl se zo skler, peogwir an lod a viche a gav mat, pa vet diskler yet traoù, men neus nitra efedus an dra.